Anjing Doberman adalah ras anjing yang kuat, cerdas, dan setia. Doberman dikenal karena kemampuan mereka sebagai anjing penjaga dan pelindung, serta kemampuan mereka untuk belajar dan mengikuti perintah. Doberman memiliki beberapa karakteristik yang unik, seperti bentuk tubuh yang atletis dan kuat, warna bulu yang khas seperti hitam, merah, atau biru, kecerdasan yang tinggi dan kemampuan belajar yang cepat dan kesetiaan yang kuat kepada pemiliknya.